Hello viewers, once again, apna sob ke moi laga channel aru etu notun update kura video ko welcome kura first te janai di ase. Aji tu hoile ekta mon dukh aru mon bekha ekta duita kotha share kuri dibole etu video loi kena ahi ase. Etu laga age te moikhan sob para janibole December mohina tu hoile moikhan sob para rukhi thaka, bacha khan para bi, dangor manu khan para bi, ketia pongchibo na koi kena rukhi thaka December mohina ekta ase. Kile koile December mohina pongchise koile toh bacha khan bi moikhan laga state te koa ase, sob jaga te chuti pabo, chuti pai kena enaka enjoy kore. Aro family hua manu khan bi, nohoile niju niju laga kam te thaka manu khan bi, dusra jaga te serve kuri kena thaki kena December pongchibo, chuti pabo, niju laga ghor te ahi kena family gathering thaki. Enaka hua para December mohina tu hoile moikhan laga mon sob te ketia pongchibo na koi kena rukhi thaka mohina ekta ase. Environment, hawa pani, even moikhan laga ghor te woofer toh hobi na gana baja, nohoile even moikhan laga mobile te gana baja bi bishi alag hoi jai na. Ena etu laga December mohina te ekta lively thaka, ekta peaceful, ekta harmony, ekta joy thaka mohina ekta ase. Etu laga mohina te moikhan laga Savior, Jesus Christ birth moikhan sob para celebrate kura nimite. Christmas mohina tu hoile moikhan sob nimite, chutu dangor moikhan sob nimite ekta bhal mohina ase koina moikhan sob akha ase. Etia bi rukhi ase, poila bi enaka rukhi thakise, aro etia bi rukhibo. December mohina nimite moikhan sob enaka rukhi thake. Hoile bi 2021 December mohina tu hoile moikhan sob nimite kanda, mon dukh, mourning laga mohina thakise. Kile koile December 4, 2021 laga evening te Mon district under te thaka Oting bosti te, bosti manu khan koila kam kuri kena thaka manu khan ghor te wapas aha time te India laga paramilitary troops khan para eku bhabana nokuri kena, eku signal nadi kena, civilians gari ke mari kena, soijun manu etu laga spot te morai dise. Etu first incident thakise. Enaka morai dia piche te bi tahan para bosti manu khan ke, "Eh, moikhan enaka galti kurise de," koina maaf manga nai. Ulta etu dead body tu tahan chopabole kosis kurise. Enaka kura time te bosti manu khan jani loi kena tate aro jhamela olaise. Enaka ola time te aro etu Indian force khan para, Indian army force khan para aro eku second thought nathaki kena public khan ke khushi khushi mari kena aro tate seven jun tu morai dise. Enaka mora para 5th of December din te Mon headquarter te etu laga funeral service lobo koa time te Assam Rifle aro public majo te conflict olaise. Etu laga conflict te aro ekta civilian manu life loss hoise. Etu very incident first te hua nai koile toh second incident bi nohoi thakise. Aro third incident bi nohoi thakise. Hoile bi etu paramilitary troop khan tahan eku second thought nathaki kena misu misa kam kura nimite etia tinta incident bi olaise. Etu ke 14 innocent life loss hoise. Etu majo te kunuba tu hoile baba ma ke moi laga bacha koi kena thaka khan ase. Kunuba tu hoile kunuba maiki khan nimite moi laga husband ase koi kena thaka khan ase. Aro kunuba bacha nimite moi laga papa, nohoile moi laga papa matibole thaka khan bishi ase. Etu 14 innocent life loss hua tu hoile mamuli nohoi. Enaka hua piche te moikhan laga Amit Shah, Home Minister Amit Shah para ki koise? "It was an mistaken identity," koise toh. Mistake hoi kena morai dia ase koi kena moikhan laga Home Minister Amit Shah para bi enaka koise. Etu apna khan ke thik nohoi nohoi. Etu kinaka mistaken identity hobo? Etu laga incident tu hoile, first place tu hua tu hoile, day broad light tu hua laga ase toh, evening te sun bi nanama age tu hua laga ase toh. Etu apna khan bi imagine kuri sabi. Kun wrong na right ase yate? 100% wrong hoile Indian paramilitary troop khan ase toh. Tahan para eku second thought nathaki kena fire kura para enaka hoise toh. Aro Indian paramilitary troop khan tu hoile etu nisna situation handle kuribole na, etu tu insurgent ekta ase, etu tu militant ekta ase, etu tu terrorist ekta ase, etu tu hoile civilian ekta ase koina identify kuribole tahan ke days laga kotha koa nohoi, months laga kotha koa nohoi, weeks laga kotha koa nohoi, years and years training kuri kena rakha khan ase to. To enaka hua, enaka kura piche bi tahan para mistake kura tu hoile etu bishi galti kam ase. Enaka galti hoile bi etia juakali 17 of September 2024 news te ola apna khan dikhi na nai? India Supreme Court para etu laga case tu ekbar handle nokuribo koi kena side te rakhi kena ase. Etu tu kile? Etu tu kile koile to India Central Government para etu case te involve hua khan, etu incident te involve hua khan 30 paramilitary troops khan ke tahan ke prosecution nimite sanction nokuribo koina Central Government para koa nimite Supreme Court para etu ekbar side te rakhi kena ase. Etu tu bishi galti kam ase Central Government para. Tahan galti jani jani kena, tahan para galti commit kurise jani jani kena kile etu 30 paramilitary troops khan ke tu hoile prosecution sanction tu kile dia nai? Etia tak kile dia nai? Etu mohan sob para fight kuribo lagibo. Nagaland government para etu laga case tu hoile aro galti hua khan ke prosecution sanction kuribi koina court ke, Supreme Court ke appeal kuri kena ase. Hoile bi agiri koa nisna Supreme Court para etu tu ekbar side te rakhi kena ase. Etia Nagas mohan ekbar stand kuri kena etu nimite fight kuribo lage. Justice tu hoile aji napabo pare, kali napabo pare, na weeks bi lobo pare, months bi lobo pare, years bi lobo pare. Hoile bi etu justice tu hoile kineka hoile bi mohan etu tu pabo lage koina mohan fight kurile bhal ase. Nagaland government ke mohan support dile bhal ase koina aji laga video para apna khan ke share kuri di ase. Etia AFSPA tu implement kuri kena ase, moi jani ase etu. Nagaland te nohoi, kunuba North East state te bi implement kuri kena ase. Hoile bi AFSPA implement kurise koi kena khushi khushi civilians khan ke morabi koina enaka norms tu dia nai pare, enaka order tu dia nai pare, moi laga hisab te. Aro Nagaland nohoi kena aro bi dusra North East state khan pra AFSPA nimite kiman repeal kuri ase, tahan etu siman central government pra extend kuri ase. Etu tu mohan ke hisab nathaka laga kam ase to. Hoi na nohoi? Mohan ke hisab nathaka laga kam ase. Indian paramilitary troop khan ki nimite rakha ase? Civilians khan protect kuru nimite rakha ase. India mathi protect kuribole rakha ase. Hoile bi ulta Indian manu khan, citizen khan ke morai kena beraile ki hobo? Etu pra viewers khan, apna khan ke Naga manu khan mohan tu hoile aji bi eki logote khara kuribo lage. Puila bi eki logote khara kurina ahise mohan tu. Etia bi eki logote khara kurina Oting incident te kiman innocent life loss hoise, tai khan nimite justice tu pabo lage koina khara kurile bhal ase koina aji laga video pra apna khan sob ke share kuri di ase.